بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يعول إلا عليه. الحمد لله الذي يمحو الزلل ويصفح ويغفر الخطأ ويسمح. أحمده ما أمسى النهار وما أصبح. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله فصلوا عليه. اللهم صل عليه ما تعاقب الليل والنهار وصل عليه وعلى المهاجرين والأنصار وسلم يا ربي تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, segala puji bagi Allah yang tiada kekal selain Dia, tiada yang diharapkan kecuali kebaikannya, tiada tempat bersandar kecuali kepadanya. Segala puji bagi Allah yang telah menghapus kekeliruan dan memaafkan, mengampuni kesalahan dan membiarkan tanpa menghukum. Kami memujinya sepanjang petang dan pagi. Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah semata, tiada sekutu baginya, dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusannya, manusia pilihan dan kekasihnya. Maka bersolat kepadanya, ya Allah, limpahkanlah sholawat atasnya selama malam dan siang, selisih bergantinya waktu, serta atas kaum muhajirin dan ansor, dan limpahkanlah salam yang banyak, wahai Tuhanku, hingga hari akhir kiamat. عليكم يا أحبتنا السلام وأتحفكم برحمته السلام وبوأكم مساكن طيبات تحية من تبوأها سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حي الله هذه الوجوه الطيبة المتوضئة الطاهرة، وأسأل الله الذي لا إله غيره الذي يرى مكاننا ويسمع كلامنا ولا يخفى عليه شيء من أمورنا ألا يصرفنا من هذا المكان إلا بذنب مغفور وعمل صالح متقبل مبرور. قولوا آمين. Semoga keselamatan tercurah atas kalian, wahai orang-orang yang kami cintai. Semoga Allah As-Salam menganugerahi kalian dengan rahmatnya dan menempatkan kalian di kediaman yang baik. Penghormatan bagi penghuninya atas salam adalah salam. Maka semoga keselamatan, rahmat Allah dan keberkahannya tercurah atas kalian. Semoga Allah memuliakan wajah-wajah yang baik berwudu lagi suci ini. Aku memohon kepada Allah yang tiada Tuhan selain Dia, yang melihat tempat kita, mendengarkan perkataan-perkataan kita, dan tiada sesuatu pun dari urusan kita yang tersembunyi darinya, agar Dia tidak memulangkan kita dari tempat ini, melainkan dengan dosa yang terampuni dan amal soleh yang diterima lagi diberkahi. Ucaplah amin. أيها الأحبة، في هذه الدقائق سأحدثكم بحديث أضمن لمن عمل به أن يطيب عيشه وأن يشرق مستقبله وأن تتغير حياته وأن ينقله الله جل جلاله من الضيق إلى السعة ومن الفقر إلى الغنى ومن التعاسة إلى السعادة ومن اليأس إلى الأمل. أضمن لمن عمل بهذا الحديث أن يعيش رقما صعبا وأن يسعد سعادة وأن يجعل الله جنته في صدره. من عمل بهذا الحديث هز كيانه وغير جنانه وأورثه حياة طيبة. إنه حديث المستقبل، فاعزموا قبل السماع على العمل بكل حرف فيه. Wahai orang-orang yang dicintai, dalam beberapa menit ini aku akan menyampaikan kepada kalian sebuah hadis yang aku jamin bagi siapa mengamalkannya, hidupnya akan menjadi lebih baik, masa depannya cerah, hidupnya berubah, dan Allah Maha Agung akan memindahkan dari kesempitan menuju kelapangan, dari kefakiran menuju kecukupan, dari kesenjangan menuju kebahagiaan, dan dari keputusan menuju harapan. Aku jamin bagi siapa yang mengamalkan hadis ini, ia akan menjadi pribadi yang diperhitungkan, dan Allah akan menjadikan surganya berada di dalam dadanya. Siapa yang mengamalkan hadis ini, mengguncangkan jiwa, berubah hatinya, dan diwariskan kepadanya kehidupan yang baik, sungguh ia adalah hadis tentang masa depan. Maka bertekadlah sebelum mendengarkan untuk mengamalkan setiap hurufnya. في صحيح البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإذا ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإذا ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم، ومن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا، ومن أتاني يمشي أتيته هرولا. Dalam Sahih Al-Bukhari dan Muslim dari hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Ta'ala berfirman, aku menuntut prasangka hambaku kepadaku, aku bersama ketika ia mengingatku. Jika ia mengingatku dalam dirinya, aku akan mengingatnya dalam diriku. Jika ia mengingatku di tengah raya, aku mengingat di tengah raya yang lebih daripada mereka. Siapa mendekatkan kepadaku sejengkal, aku akan mendekatkan kepadanya sehasta. Siapa yang mendekat kepadaku sehasta, aku akan mendekat kepadanya sedepah. Dan siapa datang kepadaku dengan berjalan, aku akan datang kepadanya dengan berlari kecil. فما ظنكم برب العالمين؟ الله جل جلاله يقول: أنا عند ظن عبدي بي. المعنى أن الله يعاملك ويعاملني على حسب ظنك به، فمن توقع من الله خيرا وجد خيرا، والبعيد عني وعنكم من توقع من الله شرا وجد شرا. وقلوب المؤمنين وقلوب الصادقين وقلوب المخبتين لا يليق بها إلا أن تحسن ظنها بخالقها. Maka apa sangkaan kalian terhadap Tuhan semesta alam? Allah yang Maha Agung berfirman, aku menuntut prasangka hambaku kepadaku, makanya Allah memperlakukanmu dengan memperlakukanku sesuai dengan sangkaan kita terhadapnya. Siapa yang mengharapkan kebaikan dari Allah, ia akan menjumpai kebaikan, dan semoga jauh dariku dan dari kalian. Siapa yang menyangka keburukan Allah, maka ia akan menjumpai keburukan juga. Hati orang-orang berfirman, orang-orang yang jujur dan orang-orang yang tunduk khusyuk, tiada pantas baginya kecuali berbaik sangka kepada penciptanya. ولهذا قال ابن القيم رحمه الله تعالى: وكلما كان العبد حسن الظن حسن الرجاء
صادق التوكل فإن الله لا يخيب عمله البتة. لماذا يا إمام؟ قال لأن الله لا يضيع عمل عامل ولا يخيب عمل عامل. فإذا طلبت من الناس أن يساعدوك أو يغيثوك أو يقفون معك أو يسيرون أحزانك أو يبددون أشجانك فاعلم أنهم هم لا يملكون لأنفسهم لا نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. أنت توقن وتؤمن وتصدق أن الذي بيده مفاتيح الفرج هو الله فتتوجه إليه. Karena itu Ibnu yakin Allah berkata, setiap kali seseorang hamba berbaik sangka, baik harapannya dan jujur tawakalnya, maka Allah sama sekali tidak akan mengecewakan harapannya. Mengapa demikian, wahai Imam? Beliau menjawab, karena Allah tidak akan menyia-nyiakan amal orang yang beramal dan tidak mengecewakan harapan orang yang berharap. Maka apabila engkau meminta manusia untuk mendorong, membantu, atau berdiri di sisimu, ketahuilah bahwa mereka tidak memiliki untuk diri mereka sendiri kuasa memberi manfaat maupun mudarat, tidak pula kuasa atas kematian, kehidupan, dan kebangkitan. Maka yakinlah dan berfirman bahwa yang menggenggam kunci-kunci jalan keluar faraj hanyalah Allah. Semoga engkau pun terhadap kepada Allah. يقول جابر رضي الله عنه في صحيح مسلم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قبل موته بثلاث لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن ظنه بربه. يعني تعيش حياتك كلها على حسن الظن بالله مهما أحدقت بك المحن وتتابعت عليك البلايا والرزايا والفتن فإن لك فتحا قريبا إن لك ربا رحيما يسمع الشكوى ويعلم السر وأخفى سبحانه وتعالى. Jabir radhiyallahu anhu berkata, dalam Sahih Muslim, aku mendengarkan Rasulullah SAW bersabda, 3 hari sebelum wafatnya, janganlah seseorang di antara kalian mati melainkan dalam keadaan baik sangka kepada Allah. Artinya engkau menjalani seluruh hidupmu di atas baik sangka kepada Allah, betapapun cobaan yang mengempumu dan usilah malapetaka serta fitnah dalam bertubi-tubi. Sebab sungguh ada kemenangan yang dekat bagimu dan engkau memiliki Tuhan yang maha penyayang dan mendengar keluhan dan mengetahui yang rahasia, bahkan lebih tersembunyi lagi. Maha suci Allah yang maha tinggi Dia. يروى أن رجلا خاصم زوجته فقال لها في غضب وحنق والله لأشقينك فأجابت عليه بكل هدوء ولباقة قالت إنك لا تملك أن تشقيني فضلا على أن تسعدني. قال وكيف؟ قالت لأن سعادتي في إيماني وفي يقيني بربي وفي حسن ظني بربي وإيماني هذا ويقيني وحسن ظني بربي في قلبي وليس لأحد سلطان على قلبي إلا ربي. إنها القلوب التي اطمأنت بخالقها وأيقنت بأن الله جل جلاله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Diriwayatkan bahwa seorang lelaki bertengkar dengan istrinya, lalu ia berkata dengan amarah dan geram, demi Allah, sungguh aku akan membuatmu sengsara. Maka sang suami menjawab, keyakinan kepada Tuhanku dan pada baik sangkaku kepada Tuhanku. Sementara iman, keyakinan, dan baik sangkaku itu berada di dalam hatiku, dan tidak seorang pun berkuasa atas hatiku kecuali Tuhanku. Itulah hati-hati yang tentram bersama penciptanya, dan yakin bahwa Allah yang maha hukum, maha atas segala sesuatu, serta bahwa Allah telah meliputi segala sesuatu dengan ilmunya. ونحن أيها الأحبة قوم إن ضاقت علينا الأرض اتسعت لنا السماء ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. إن حسن الظن بالله والأحبة هو الوقود الذي يجعلنا نقاوم كل آلام الدنيا وأحزان الدنيا. قال صلى الله عليه وسلم أنا عند ظن عبدي بي فماذا تظن بربك إذا كنت مكروبا إذا كنت حزينا خائفا قلقا منزعجا متوترا ماذا تظن بالله. الذي يعرف الله حق المعرفة يزداد يقينا أن الله لن يخذله ولن يضيعه ولن يتركه. Dan kita, wahai orang-orang yang dicintai, adalah kaum yang apabila bumi terasa sempit, langit pun terbentang luas bagi kita, maka berlarilah menuju Allah. Sesungguhnya aku adalah pemberi peringatan yang nyata bagi kalian darinya. Sesungguhnya berbaik sangka kepada Allah adalah bahan bakar yang membuat kita mampu melawan segala derita dan kesedihan dunia. Nabi SAW bersabda, aku menuntut prasangka hambaku kepadaku, maka apa sangkaanmu terhadap Tuhanmu? Ketika engkau gundah, sedih, takut, gelisah, dan tegang, orang yang mengenal Allah dengan sebenarnya akan bertambah yakin bahwa Allah tidak akan melantarkannya, tidak akan menyanyiakannya, dan tidak akan meninggalkannya. وعائشة رضي الله عنها وأرضاها في المحنة التي مرت في بيت النبوة في بيت محمد صلى الله عليه وسلم شهرا كاملا ويعيش محمد صلى الله عليه وسلم وزوجته كربا عظيما. فعائشة رضي الله عنها وأرضاها حين أصابها ما أصابها في حادثة توصل الأمر إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم من هول الموقف تغير عليها فقال يا عائشة إن كنت ألممت بذنب فاستغفر الله وإن كنت بريئة فسيبرئك الله. قالت رضي الله عنها وأرضاها لا أجد لنفسي مقالا إلا كما قال أبو يوسف فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. فتوجهت إلى خالقها وأيقنت بأن الله لن يضيعها وأن الله يدافع عن الذين آمنوا سبحانه وتعالى. فإذا بالله من فوق 7 سماوات يبرئها آيات تتلى إلى قيام الساعة. Adapun Aisyah radhiyallahu anha dalam cobaan yang ia lalu di rumah kenabian selama sebulan penuh, ketika menimpanya apa yang menimpanya dalam peristiwa berita dusta hadisul ifk hingga beratnya keadaan, Nabi SAW pun berubah sikap kepadanya seraya bersabda, wahai Aisyah, jika engkau memang berbuat dosa, mohonlah ampun kepada Allah. Jika engkau tak bersalah, niscaya Allah akan membersihkan namamu. Aisyah berkata, demi Allah, aku tidak akan menentukan perumpamaan bagi diriku dan bagi kalian, ketika sebagaimana ucapan Abu Yusuf, kesabaran yang baik itulah pilihanku, dan kepada Allah memohon pertolongan atas apa yang kalian gambarkan. Maka ia menghadap kepada penciptanya, yakinlah bahwa Allah tidak akan menyanyiakan, maka ia menghadap kepadanya.
yang yakin bahwa Allah tidak akan menyia-nyiakan dan bahwa Allah membela orang-orang yang berfirman. Tiba-tiba Allah dari atas 7 langit membersihkan namanya dengan ayat-ayat dan dibaca hingga hari kiamat. أنا وأنت لسنا بحاجة إلى الله، ألسنا مكروبا، ألسنا مهموما، ألسنا مغموما، وأنا وأنت لسنا مذنبين تائهين حيارى. إذن فلنحسن الظن بالله. يقول الإمام القرطبي رحمه الله: حسن الظن بالله معناه أن تظن أن الله سيجيبك إذا دعوته، وأن تظن أن الله سيقبل توبتك إن عدت إليه، وهكذا. إذا كنت تائها مذنبا حيرانا ونحن ذاك المذنب فأيقن أن الله سيقبل توبتك. Aku dan engkau, bukanlah kita membutuhkan Allah. Bukanlah engkau sedang gundah gelisah dan berduka. Bukankah kita orang-orang yang berdosa, tersesat, lagi kebingungan? Maka marilah kita berbaik sangka kepada Allah. Imam Al-Qurtubi radhiyallahu berkata, berbaik sangka kepada Allah, makanya engkau menyangka bahwa Allah akan mengabulkan doamu jika engkau berdoa kepadanya, dan menyangka bahwa Allah akan menerima tobatmu jika engkau kembali kepadanya, dan seterusnya. Maka jika engkau sedang tersesat, berdosa, lagi kebingungan, dan kitalah yang berdosa itu yakinlah bahwa Allah akan menerima tobatmu. لأن الله يقول عنك سبحانه وتعالى وهو يناديني ويناديك نداء المتلطف: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. طيب ما ظنك بهذا الرب اللي يقول تعال نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم، ما ناداك اللي يريد أن يخفف عنك فتقدم إلى الله ولو شبرا واحدا. Keyakinan, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman tentangmu sembari menyeru aku dan menyerumu, dan seruan yang penuh kelembutan. Katakanlah, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, janganlah kalian berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa seluruhnya. Sungguh Dialah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maka apa sangkaanmu terhadap Tuhan yang berfirman, marilah beritahu hamba-hambaku bahwa akulah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tidaklah menyerumu melainkan Dia hendak meringankan bebanmu. Maka melangkah menuju Allah walau hanya sejenak. اكنس أفكار اليأس والقنوط من حياتك، افتح نوافذ الحياة والهواء طلق على قلبك، أوقد شموع الأمل في طريقك إلى الله، لأن الطريق إلى الله يبغى الصبر وحسن الظن بالله حتى لا تنقطع ولا تذبل، فتداوي وتسلي قلبك بحسن الظن بالله. وما صنعه يعقوب عليه الصلاة والسلام في محنته ولوعة فراقه على أبنائه إلا حسن الظن بالله فأعطاه الله. أنا عند ظن عبدي بي. Sapulah pikiran-pikiran putus asa dan patah harapan dari hidupmu, bukanlah jendela-jendela kehidupan yang menyalakan lilin-lilin harapan di jalanmu menuju Allah, sebab jalan menuju Allah menuntut kesabaran dan baik kepada Allah agar engkau tidak terputus di tengah jalan dan tidak layu. Maka obatilah hatimu dan hiburlah ia dengan berbaik sangka kepada Allah. Tidaklah yang dilakukan Yakub alaihi salatu wassalam dalam cobaannya dan pedihnya perpisahan dengan pura-puranya kecuali berbaik sangka kepada Allah. Maka Allah pun mengaruniainya. Aku menuntut prasangka hambaku kepadaku. وأنت تدعو الله وتلتجئ إليه في كل وقت وفي كل حين، ذيل في دعائك وضمن اللهم إني أحسن الظن بك، فإن أحسنت الظن بالله أعطاك، لأن الله يقول أنا عند ظن عبدي بي. في تلك اللحظات الحاسمة من الألم والضيق والحنق ماذا تظن بالله وأنت تدعوه في جنح الظلام؟ يا رب ضاقت علي الدنيا بما رحبت، يا رب طافت بي الأسقام والآلام، يا رب يا رب يا رب. فيسمع الله أنينك ويسمع الله شكواك ويعلم الله معاناتك، فتنطرح بين يديه وتسمع صوتك، فإذا بالله من فوق 7 سماوات يقول لبيك عبدي لبيك عبدي لبيك عبدي. Ketika engkau berdoa kepada Allah dan berlindung kepadanya di setiap waktu dan kesempatan, akhirnya doamu dengan ucapan, ya Allah, sungguh aku berbaik sangka kepadamu. Jika engkau berbaik sangka kepada Allah, Dia akan memberimu, karena Allah berfirman, aku menuntut prasangka hambaku dan hamba kepadaku pada saat-saat genting yang penuh derita dan kesempitan itu. Apa sangkaanmu terhadap Allah jika engkau berdoa kepadanya di kesempitan itu? Apa sangkaanmu terhadap Allah ketika engkau berdoa kepadanya di kegelapan malam? Ya Tuhanku, dunia terasa sempit bagiku padahal ia luas. Ya Tuhanku, penyakit dan derita yang mengelilingimu. Ya Tuhanku, ya Tuhanku. Maka Allah mendengar rintihmu, mendengar keluhanmu dan mengetahui penderitaanmu. Engkau pun bersimpuh di hadapannya dan mendengarkan suaramu kepadanya. Lalu tiba-tiba Allah dari atas 7 langit berfirman, aku penuhi panggilanmu wahai hambaku, aku penuhi panggilanmu wahai hambaku, aku penuhi panggilanmu wahai hambaku. لا لليأس، والله قد تتغير أحوالك وتنقلب حياتك رأسا على عقب، ويأتيك اليسر والفرج من طريق بعيد لم يخطر على بالك بسبب أنك التجأت إلى الله وأحسنت الظن به. أليس الله جل جلاله يقول قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب. ما في شيء مستحيل على الله. من جاءك يحدثك عن المستحيل ذكره وحدثه بقدرة الله وأن الله على كل شيء قدير. Jangan berputus asa demi Allah. Keadaanmu bisa berubah dan hidupmu berbalik total. Lalu datang kemudahan dan jalan keluar dari arah jauh yang tak pernah terlintas di benakmu, disebabkan engkau berlindung kepada Allah dan berbaik sangka kepadanya. Bukanlah Allah yang Maha Agung berfirman, katakanlah Allah lah yang menyelamatkan kalian darinya dari setiap kesusahan. Tiada sesuatu pun yang mustahil bagi Allah. Siapa yang datang membicarakan kemustahilan kepadamu,
Angkatlah, ia akan ceritakanlah kepadanya kuasa Allah dan bahwa Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. فأبشروا وأملوا وعمروا قلوبكم بحسن الظن بالله. لا تستمع لليائسين والبائسين والقانطين، ولا تشنف أسماعك لهم فهم يزعجونك ويعكرون صبر الحياة. صاحب المتفائل الذي يدلك على الله ويذكرك بنعم الله عليك ويذكرك بجانبك المشرق. لا تصاحب إلا من يسعدك لا يشقيك، وهكذا المؤمن رحمة. وهل الفأل إلا كلمة طيبة يسمعها أحدكم من أخيه كما قال صلى الله عليه وسلم. ولهذا احذر ممن قال الله عنهم الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. Maka berbicaralah dan berharaplah serta memakmurkanlah hatimu dengan berbaik sangka kepada Allah. Jangan mendengarkan orang-orang yang putus asa itu, yang murung dan yang patah harapan, sebab mereka mengganggumu dan mengeruhkan keceriaan hidup. Bersahabatlah dengan orang yang optimis, yang menunjukkan kepada Allah, mengingatkanmu dan menikmat Allah atasmu dan akan sisi cerah dirimu. Dan janganlah bersahabat kecuali dengan orang-orang yang membahagiakanmu, bukan yang menyengsarakanmu. Karena itu waspadalah terhadap orang yang Allah firmankan tentang mereka, orang-orang yang berprasangka buruk terhadap Allah, mereka akan ditimpa giliran azab yang buruk. Allah murka kepada mereka, melaknat mereka dan menyediakan neraka jahanam bagi mereka, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. وتأمل في من أساءوا الظنون بالله جل جلاله. قال الله عنهم السبب سوء الظن هذا أوردهم المهالك عياذا بالله، بل أوردهم النار. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. وتأمل فيما عرف الله وأيقن بالله وأحسن الظن بالله. بأي لسان هتف موسى عليه الصلاة والسلام واثق من ربه، البحر أمامه، العدو خلفه، قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال موسى كلا إن معي ربي سيهدين. هذه السين التفاؤل، سين حسن الظن بالله، سيهديك ويعطيك ويتولاك ويجعل حياتك طيبة ويقضي حوائجك ويقبل عليك. والله أنني أتخيل العافية قد أقبلت عليك والفرج يأتيك بأمر الله سبحانه وتعالى. وماذا قال إبراهيم؟ قال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. ماذا قال يعقوب؟ إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. Renungkanlah keadaan orang yang mengenal Allah, yakin kepadanya dan berbaik sangka kepadanya. Dengan lisan apa Musa alaihi salam berseru penuh keyakinan kepada Tuhannya, sementara laut di hadapannya dan musuh di belakangnya. Pada pengikut Musa berkata, sungguh kita pasti tersusul. Musa menjawab, sekali-kali tidak, sesungguhnya Tuhanku bersamaku, dia akan memberikan petunjuk. Huruf sin pada Syayahdin itu adalah sin optimisme dan berbaik sangka kepada Allah. Apa pula kata Ibrahim? Ia berkata, sesungguhnya aku pergi menuju Tuhanku, dia akan memberiku petunjuk. Dan apa kata Yakub? Sesungguhnya hanya kepada Allah aku mengadukan kesusahan dan kesedihanku, dan aku mengetahui dari Allah yang tidak ada. Kalian ketahui yang tidak itu kalian ketahui. حسن الظن بالله عبادة قلب لا تليق إلا بقلبك أنت أيها المؤمن أيها العارف بربه. ومن عرف الله عرف كل شيء، ومن فاتته معرفة الله فاته كل شيء، ومن عرف الله اتسع له كل ضيق، ومن عرف الله أحبه ولا بد، ومن أحبه انكشف عن قلبه الهموم والأحزان وأقبلت عليه وفود التهاني والبشائر من كل جانب، لأنه لا حزن مع الله ولا قلق ولا كآبة، إنما الحزن والألم لمن فاته الله. Maka berbaik sangka kepada Allah adalah ibadah hati yang tidak pantas kau cari bagi hatimu, wahai mukmin yang mengenal Tuhannya. Siapa yang mengenal Allah, ia akan mengenal segala sesuatu, dan siapa yang luput mengenal Allah, luputlah ia dari segala sesuatu. Siapa yang mengenal Allah, setiap kesempitan menjadi lapang baginya. Siapa yang mengenal Allah pasti mencintainya, dan siapa yang mencintainya bersingkaplah dan dari hatinya segala kegaduhan dan kesedihan. Lalu berdatanganlah rombongan ucapan selamat dan kabar gembira dari segala penjuru. Sebab tiada kesedihan bersama Allah, tiada kegelisahan dan tiada kemakmuran. Kesedihan dan derita hanyalah bagi orang-orang yang luput dari Allah. يقول أحد السلف رأيت مالك بن دينار في المنام بعد موته فقلت يا أبا يحيى ليت شعري ماذا قدمت به على الله جل جلاله؟ قال قدمت على الله بذنوب كثيرة محاها ومسحها حسن الظن بالله جل جلاله. لا تيأس ولا تستكثر ذنوبك أمام رحمة الله، عد إلى الله، ولو أذنبت في اليوم 100 مرة عد إلى الله من جديد وأفرح بتوبتك. والمؤمن دائما منكسر ولسان حاله أنا مذنب أنا مخطئ أنا عاصي، هو غافر هو راحم هو كافر. Salah seorang salaf berkata, aku melihat Malik bin Dinar dalam mimpi setiap wafatnya. Lalu aku bertanya, wahai Abu Yahya, sedihlah kabarkan dengan apa engkau menghadap Allah. Ia menjawab, aku menghadap Allah dengan dosa yang banyak, namun
baik sangka kepada Allah menghapus dan membersihkannya, maka janganlah berputus asa dan jangan menganggap dosa-dosamu terlampau banyak di hadapan rahmat Allah. Kembalilah kepada Allah walaupun engkau berbuat dosa 100 kali dan dalam sehari. Kembalilah kepada Allah dari awal dan gembiralah Dia dengan tobatmu. Seseorang muslim senantiasa merasa rendah hati. Keadaan dirimu berbisik, aku pendosa, aku pelaku kesalahan, aku ahli maksiat, sedangkan Dia Maha Pengampun, Maha Penyayang, lagi Maha mencukupi. والحبيب إياك أن تيأس، إياك أن تسيء الظن بالله. من هذه اللحظة، من هذه الليلة، أيقن أن الله لن يخيبك، وأيقن أن الله جل جلاله سبحانه وتعالى يعلم معاناتك وأنه لن يخيبك، وأن لك فتحا قريبا، وأن لك فرجا قريبا. لكن اصبر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يمكن ما أنت فيه الآن هو خيرة الله لك، وخيرة الله لك خير من خيرتك لنفسك. والله سبحانه وتعالى يرتب الفرج متى شاء في الوقت الذي يشاء، والله يعلم سركم وعلانيتكم سبحانه وتعالى. Maha cukup. Jangan sekali-kali, wahai yang dicintai, engkau berputus asa atau berburuk sangka kepada Allah. Mulai saat ini, yakinlah bahwa Allah tidak akan mengecewakanmu, bahwa Dia Maha Suci mengetahui penderitaanmu, dan bahwa ada kemenangan serta jalan keluar yang dekat bagimu. Namun bersabarlah, sebab Allah mengetahui sedangkan kalian tidak mengetahui. Bisa jadi apa yang sedang engkau alami sekarang justru adalah pilihan terbaik Allah untukmu. Dan pilihan Allah untukmu lebih baik daripada pilihanmu untuk dirimu sendiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatur datangnya jalan keluar kapanpun Dia kehendaki, pada waktu yang dikehendaki, dan Allah mengetahui rahasiamu serta menilai sesuai niatmu. Maha suci dan maha tinggi Dia. أخيرا يا الأحبة، من أعظم ما يسوقك إلى الله سوقا وينمي قضية حسن الظن بالله قراءة القرآن، العيش مع القرآن، الارتباط بالقرآن. لا تمر عليك ليلة ولا يمر عليك يوم من الأيام إلا وقد قرأت كتاب الله. خذ آية من كتاب الله، عش معها، تأملها. يقول الله في مطلع سورة طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. بالله كيف يشقى من يقرأ القرآن؟ بالله كيف يحزن من يقرأ القرآن؟ بالله كيف يبتئس من يقرأ القرآن ويعيش مع القرآن ويتفاعل مع القرآن؟ Akhirnya, wahai orang-orang yang dicintai, di antara perkataan terbesar yang mengiringimu menuju Allah dan membutuhkan baik sangka kepadanya, Allah membaca kepadanya adalah membaca Al-Quran, hidup bersamanya dan terikat dengannya. Janganlah berlalu atasmu satu malam atau satu hari pun, melainkan engkau telah membaca kitab Allah. Ambillah satu ayat dari kitab Allah, hiduplah bersamanya, dan renungkanlah Dia. Allah berfirman di awal surah Toha, kami tidak menurunkan Al-Quran kepadamu agar engkau menjadi susah. Maka demi Allah, bagaimana mungkin susah orang yang membaca Al-Quran? Bagaimana mungkin bersedih orang yang membaca Al-Quran, hidup bersamanya dan berinteraksi dengannya? ويقول الله في ختام سورة طه: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، لا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. كل ما أعرضت عن الله أقبلت الهموم والضيق والكدر، كلما عدت إلى الله ولو شبرا واحدا أسعدك. اللهم إنا نحسن الظن فيك، اللهم إنا نحسن الظن فيك. اللهم من كان معنا أو بيننا مهموما ففرج همه، ومن كان معنا أو بيننا مبتلا فعافه. يا رب اشرح صدورنا وعمر قلوبنا بحبك، وعمر قلوبنا بحسن الظن فيك، وعمر قلوبنا بصدق التوكل عليك. آمين. وعذرا إن طولت، وعفوا إن قصرت، وصلى الله على نبينا. Allah berfirman di penghujung surat At-Toha, maka barang siapa yang mengikuti petunjukku, ia tidak akan sesat dan tidak akan celaka. Dan barang siapa berpaling dari peringatanku, sungguh baginya kehidupan yang sempit, dan kami akan menghimpunnya pada hari kiamat dalam keadaan buta. Setiap kali engkau berpaling dari Allah, datanglah kegundahan, kesempitan, dan kekeluhan. Dan setiap kali engkau kembali kepada Allah hanya sejenak, Dia akan membahagiakanmu. Ya Allah, sungguh kami berbaik sangka kepadamu. Ya Allah, siapa di antara kami yang sedang berduka, lapangkanlah kesedihannya, dan siapa yang sedang bertimpa cobaan, sehatkanlah ia. Wahai Tuhanku, ya Allah, lapangkanlah dada kami dan makmurkanlah hati kami dengan cinta kepadamu, dengan baik sangka kepadamu, dan dengan kejujuran bertawakal kepadamu. Semoga Allah menimpakan sholawat atas Nabi Muhammad SAW. Strategi penerjemahan materi ini menempuh pendekatan terjemah fauziah, yaitu penerjemah yang berorientasi pada penyampaian pesan dan gaya bahasa sumber yang berupa ceramah lisan ke dalam bahasa sasaran secara wajar dan komunikatif. Prosesnya pada dua langkah pokok: memahami makna bahasa sumber beserta konteksnya, lalu menyusun ulang makna itu dalam bahasa sasaran agar selaras dengan audiens dan tujuan dakwah. Beberapa strategi dan teknik yang diterapkan adalah sebagai berikut. Yang pertama, penerjemahan makna. Terjemah maknawiyah tafsiriyah, bukan harfiah, karena sumbernya adalah retorika lisan. Terjemah diarahkan pada makna dan maksud, bukan kata demi kata. Ungkapan ana inda azani abdi tidak dialihkan secara kaku menjadi aku di sisi sangkaan hambaku, melainkan menjadi aku menuntut prasangka hambaku kepadaku. Yang kedua, menyesuaikan laras dan konteks bidang agama. Diksi dipilih dari ranah keislaman dan dakwah yang lazim di telinga pembaca Indonesia, seperti berbaik sangka, jalan keluar faraj dan cobaan, sehingga nuansa
khutbah dan kehangatan tetap terjaga. Yang ketiga, penambahan siyadah atau eksplisitasi. Unsur yang tersirat dalam bahasa sumber ditambahkan agar kalimat menjadi utuh dalam bahasa sasaran dan ditandai dengan tanda kurung cobaan labaika. Diterjemahkan aku penuhi panggilanmu, dan nama Yakub disisipkan serta penjelasan atas sebutan Abu Yusuf. Yang keempat, pengulangan dan elemen lisan yang muncul akibat sifat spontan ceramah yang hanya berfungsi sebagai penegas disederhanakan agar terjemah tidak bertele-tele dalam mengurangi makna inti. Yang kelima, transposisi atau penggeseran struktur khas bahasa Arab, khususnya jumlah fi'liyah yang berpola predikat subjek disusun ulang menjadi pola subjek predikat yang wajar dalam bahasa Indonesia. Demikian pula penggeseran kelas kata dilakukan bila diperlukan. Yang keenam, modulasi atau penggeseran sudut pandang. Cara pandang sebuah ungkapan diubah demi kelaziman bahasa sasaran. Kode konstruksi penandaan ganti la yamlikuna afan wala daron dialihkan menjadi tidak memiliki kuasa memberi manfaat maupun mudarat. Yang ketujuh, pandaan idiom dan ungkapan budaya. Ungkapan bisa dicarikan padamu pandaan yang sepadan rasa bukan terjemah hafid. Misalnya, ya isyu Rokman Saban menjadi pribadi yang diperhitungkan. Hazakiyanahu menjadi terguncang jiwanya, dan Zunhis Zalam menjadi kegelapan malam. Yang kedelapan, peminjaman dan alih aksara, translitensi, istilah syair, istilah ungkapan ta'abudi yang tidak memiliki pandaan tepat dipertahankan melalui transliterasi seperti amin hadisul isfarad serta ungkapan radhiyallahu anhu dan sallallahu alaihi wasallam. Yang kesembilan, perlakukan khusus terhadap ayat Al-Quran dan hadis terjemah serta makna dengan tetap menjaga kehormatan lafadznya, dipisahkan dari prosa melalui tanda kutip, serta teks Arab disajikan dengan harokat yang lengkap demi ketetapan baca. Simpulan 1. Proses seluruh materi ini adalah diskusi ana inda azni abnibi, bahwa Allah memperlakukan seseorang hamba sesuai dengan prasangka kepadanya. Yang kedua, berbaik sangka kepada Allah husnuzon adalah ibadah hati yang menjadi sumber ketenangan sekaligus daya tahan dalam menghadapi derita dan kesedihan dunia. Yang ketiga, siapa yang mengharapkan kebaikan dari Allah akan menjauhi kebaikannya. Sebaliknya, buruk sangka justru mendatangkan keburukan. Yang keempat, baik sangka berkaitan erat dengan harapan raja yang kejujuran tawakal. Sebagaimana ditegaskan Ibnu Yakim, Allah tidak akan menyia-nyiakan amal dan mengecewakan harapan hambanya. Yang kelima, baik sangka hendaknya menyertai seseorang mukmin sepanjang hidup hingga akhir hayat, sesuai hadis Jabir, agar tidak seseorang pun mati kecuali dalam keadaan baik sangka kepada Allah. Yang keenam, hanya Allah menggenggam kunci jalan keluar faraj, maka tempat mengadu dan bersandar adalah Dia, bukan makhluk yang tidak kuasa memberi manfaat maupun mudarat. Yang ketujuh, keteladanan baik sangka tampak pada para nabi dan orang soleh. Yakub dalam kepedihan kehilangan Musa di tepi laut, Ibrahim ketika berhijrah menuju Tuhannya, dan Aisyah dalam peristiwa Ifrit. Yang kedelapan, pintu tobat dan ampunan terbuka lebar. Seorang hamba dilarang berputus asa dari rahmat Allah, betapapun banyak dosanya. Quraisy Az-Zumar ayat 53. Bahkan pembunuh 100 jiwa pun masih diberi ampun. Yang kesembilan, buruk sangka kepada Allah adalah sifat tercela yang membinasakan serta mendatangkan murka dan azab. Quraisy Al-Fat 6 dan Quraisy Fussilat ayat 23 sampai 24. Yang ke-10, lingkungan dan pergaulan berpengaruh. Jauhilah orang-orang yang menebar keputusasaan dan bersahabatlah dengan orang-orang yang optimis dan menuntun kepada Allah. Yang ke-11, kesabaran adalah pendamping baik sangka. Boleh jadi keadaan yang tidak disukai justru merupakan pilihan terbaik Allah, sebab Dia mengetahui apa yang Dia ketahui hambanya yang tidak diketahui hambanya. Yang ke-12, kedekatan dengan Al-Quran menumpuk dan menumbuhkan baik sangka. Al-Quran tidak diturunkan untuk menyusahkan. Quraisy atau ayat 2, sedangkan berpaling dari mengingat Allah berbuah kehidupan yang sempit. Quraisy ayat 2 ayat 124.